İnşallah hemen buluruz sağlam birini. Vallahi Reyhan, üçüncü şahıs çıkarmadan bu seneyi geçiremeyiz ha. Ben bu ayı bile çıkaramam. Acil diye yazsaydık keşke ya. Ay dur herkes bilmesin halimizi. Dost var, düşman var yani. Kızım ne yapıyorsun ya? Kolum gitti, bacağım gitti. Koca bavulla gelirim okula. Madem geliyorsun önüne bak bari. Özür dilerim ya. Neyi uzatıyorsunuz ki? Neyi uzatıyorsunuz? Kardeşim, bacağımı götürdün diyorum ya. Niye uzatmayayım? Ya benim karnım çok acıktı. Hadi kantine gidelim. Gel. Gel sen. Yardım edeyim bacım. Yok hocam sağ olun. Yok yok rahat ol. Hoca değilim ben. Hangi bölüm senin? Ben hallederim. Teşekkür ederim. Yok bacım olur mu ya? Senin gücünle benim gücüm bir mi ya? Hangi bölüm senin? Deyiver de dersine geç kalma hele. Ağır ama çok o. Boş ver ya. İnsanlık öldü mü bacım ya? Ayıp ettin ha. Memleket neresi? Hadi bakalım. Yardıma karşılık nüfus bilgileri isteniyor. Trabzon. Trabzon mu? Bir dakika. İçinden mi? Merkez mi? Yok Akçabat. Sen benim hemşerim çıktın. Gel. Hadi ya. Kan çekmiş demek ki. Kimlerdensiniz abi? Ya aslen ben İzmitliyim de benim baba tarafı Selanikli. Şimdi baba tarafı Selanik'ten göçmüş, annemler İzmitli. Bunlar orada karşılaşınca anam demiş ki bari İzmit'te kalın. Biz burada yaşayalım, yerleşelim. Yani dolayısıyla ben aslen İzmitliyim ama aslında Akçaabatlıyım. Senin kafa karıştı tabii. Diyor anladım ben. Ha? Aferin bak. İşte bak hemşerim dediğim böyle akıllı olur. Gel. Allah dur. Yavaş. Gel. Benim de şurası matematik bölümü. Ha, yakınmışız. Benim de mimarlık bölümü. Daha şurada. Ha, siz mimarlık bölümünde mi hocasınız hocam? Ya, yok güzel bacım ben dedim ya sana ben hoca değilim. Ben öğrenciyim senin gibi. Bu da bizle kafa buluyorsa indireceğim artık beynine çantayı yeter. Biraz ara vermiştim şimdi afla geri döndük. Bakalım. Bitirmeye çalışacağız artık. Bir aksilik olmazsa. Ben valizi alayım omzumuz acıdı. Ya yok acımadı ki. Şurası değil mi senin sınıf? Gel yaptığımız işi tam yapalım hele gel. Ne diyor ya? Bununla birlikte matematik ilkelerinin araştırılması matematik felsefesinin ana konularından biridir arkadaşlar. Buradaki can alıcı soru hangi önermenin doğru ya da gerçek olduğudur. Ve Bacım nereye oturmak istersin? Nereye koyayım bunu? Affedersiniz hocam. Burayı iyi mi? Çok iyi orası sağ ol. Zahmet oldu size de. Ya ne zahmeti ben hemşerime yardımcı oldum. Bunun zahmeti mi olur? Hadi iyi dersler hadi. yerleşme töreniniz bittiyse derse devam edebilir miyiz lütfen? Kusura bakmayın hocam siz de böldük biraz. Biraz. Kusura bakmayın. Buyurun ders sizin hocam. İyi günler. Dur biraz. Odacı mısın sen? Yok odacı değilim ben hocam. Gözün bir yerden seni ısırıyor gibi ama. İnan benim de seni ısırıyor ama hadi demeyeyim dedim. Senin nereden ısırıyor gözün beni hocam? Çıkaramadım. İşte evet ben de çıkaramadım. Dur bakayım askerden falan olabilir mi acaba? Nerede yaptın sen askerliği? Neyse tamam şimdi dersi kaynatmayalım. Sen çıkabilirsin işin bittiyse. Çıktım gitti hocam. Hanımlar, beyler derse devam ediyoruz. Buraya bakın. Yine hocayı nasıl buldun? Ne bileyim sınıfta bir hoca. Onu mu soruyor kızım? Adama baksana. Sırf karizma. Sırf. Amerika'dan yeni gelmiş. Efsane bir hocaymış öyle diyorlar. Yıllar önce de bu okuldan mezun olmuş. Nesne grupları olan kümeleri inceleyen daldır. Çok havalı değil mi ya?
küme teorisi, matematiğin... Bizim nesne orada gruplarına kasıntı olan derler bu tipleri. kümeleri inceleyen